Bismillahirrahmanirrahim. Wal kitabu was sunnah tafihani bit targhibi fihi wal hassi alaih. Wal kitabu, adapun Al-Qur'an, was sunnatu, dan sunnah, hadis, tafihani, penuh keduanya, bit targhib, dengan memberi semangat, fihi, di dalam qiyamul lail, wal hassi, menganjurkan, alaihi, atas qiyamul lail. Walil arifin, dan bagi orang-orang yang kenal, ahli ma'rifat billah, kepada Allah, kenal kepada Allah, ahli ma'rifat kepada Allah, fil qiyami, di dalam bangun, beribadah, bil laili, pada malam hari, manazilatun, adapun memiliki derajat-derajat syarifatun yang mulia, wa adzwaqun, dan rasa-rasa, latifatun, yang lembut, yajiduna, yang menemukan mereka arifin, ha, kepada adzwaq, fi qulubihim, di dalam hati mereka, min na'imil qurbi, dari nikmatnya dekat, minallah, dari Allah, wa ladzatil unsi, dan enaknya beramah tamah, billahi, dengan Allah, wa tibil munajati, dan enaknya bermunajah, wal muhadatsati, dan berbincang-bincang, ma'allah, beserta Allah, hatta, sehingga, qala, berkata, ba'duhum, siapa sebagian arifin, in kana, jika ada, ahlul jannati, penduduk sorga, fi mithli ma nahnu fihi innahum la fi aisyin thayyibin. Fi mithli ma, di dalam umpamanya sesuatu, nahnu, adapun kami, fihi, di dalam ma, innahum, sesungguhnya mereka ahlul jannah, la fi aisyin thayyibin, sebagaimana dalam kehidupan thayyibin yang menyenangkan. Wa qala akhar, dan berkata siapa sebagian yang lain, ahlul laili, adapun ahli salat malam, fi lailihim, di dalam malamnya mereka, ka ahlil lahwi, sebagaimana gemar bermain, fi lahwihim, di dalam permainnya mereka. Salat malem ka'dinto. Ka'dinto para rabu, mènabi panjhennengngan ampon sampè' dâpa' ka dzauq. Dzauq. Dzal, waw, qaf. Dzauq. Orèng nèka mon la amaèn rassa. Dzauq, rassa. La rassa ka'dinto, para tarètan, ta' kèra bisa èrassaèn kacuali sè arassaèn. Paham? Ibadah, rasa nikmat, bermunajah kepada Allah, bincang-bincang dengan Allah itu, itu tidak bisa tahu kepada rasanya kecuali orang yang sudah dzauq, merasakan nikmatnya berbincang-bincang dengan Allah. Embiyan maca Qur'an, ghâruwa para rabu sakadhâng terserah dzauq. Bâdâ ulama ka'dinto dhimèn jhâ' pon sataon ta' tam-hatam sakalè, karna bân ayat nangès, bân ayat nangès, bân ayat nangès, bilâ sè hatama? Ada begitu. Ada ulama itu merasa dzauq itu, merasa enak, nèka para rabu santa' pamacana, terro korang polè, padâ bân orèng ngakan parappa'na nyaman, nambâ polè, nambâ polè, nambâ polè, nambâ polè. Maka bâdâ madhab hatam nèka bânnè madhab sampè' qul a'udzu birabbinnas, bânnè kassa. Tapè ternyata madhab hatam ka'dinto mènabi ampon hatam dâpa' ka bingkèng bânnè wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Tapè langsung yulang kaadâ' polè dâri Fatihah pas alif lam mim, marè sapanèka buru, Pak. Dhâddhi, dâri adâ' ka budi, tak, bânnè pas sadaqallahul adzim wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ka'dissa' bânnè ghânèka. Dhâddhi yulang polè dâri adâ'. Karena napa? Terro nambâ'â polè, nambâ'â polè. Karena menemukan menu sè rassa nyaman. Lah, dzauq masing-masing mereka, beliau-beliau sè semma' ka Allah itu macam-macam. Bâdâ dzauq itu merasakan makna per makna, lafat per lafat. Dhâddhi itu ada sentuhan pribadi antara kata per kata dengan Allah. Nalpè', maka sampè' bâdâ khusyuk neng dâlem atèna. Dhâddhi ta' lem hatam, mon ghulâ bân sampèyan ta' lem hatam kan jhâ' ta' maca. Nèka jhâ' pas dhâddhiyâghi alasan, berarti engko' sè ta' hatam rè noro' rèya. Dhâddhi noro' kènè', mon ghun noro' ta' hatam, makè sèra onèng. Dhâddhi, nah, orèng sè solat malem, sè sampè' bâdâ dzauqiyah merasakan nikmatnya itu, nèka sampè' pas berdua. Kejjhâ' senneng, sè can pangajiân ri'-bâri'ân pakowa' lebur mon bâdâ orèng acar-pacaran, pas wân-duwânan, salaè tang-pettengnga. Tèngghi, pas sampèyan berdua bân Allah, mesra, sambi nangès sampèyan. Wah, dhâr dâpa' abâ' nèka. Karassa nga' nèka dhâr dâpa'. Tèngghi, malar moghâ, malar moghâ. Mèlè ta' hambar. Sè can bhâsana na'-kana' dât-ngodâdhân mèlè ta' garing. Nèka, mèlè ta' garing ghulâ bân sampèyan nèka, maca garing. Dhâddhi sampèyan mèlè ta' ring-garing ghâllu. Mèlè bâk-bânnè nès-manès, mèlè bâdâ ma'-lemma'an sakonè'. Dhâddhi abhâjâng enga' ghellâ', dhuhur, lembu, nyaman neng dâlem atè. Karowa para rabu sentuhannya. Coba begini ya. Bi' ghulâ sampèyan èberri'na sèttong analogi, persamaan, kias. Nabi itu di Madinah berapa tahun? Seberapa? 10 tahun. Mekah berapa tahun? 3 bulân. Palèng na'-kana' rè nyarèya neng Google kita dhuli dapat. Kita lewat. Èlmo bâdâ è Google. Madinah berapa tahun? 10. 10 tahun. Dari proses hijrahnya Nabi sampai wafat 10 tahun. Ghulâ matora. Orèng nèka mon andi' tingkat kedekatan dengan Allah yang sangat luar biasa. Ghun ètempatè 10 taon neng è Madinah, èampongè bân orèng sadhunnya sè ta' pernah kosong sampè' kiamat cokop. Dhugghâ sampèyan ka bhâsa ghulâ. Oh, ta' posang sampèyan corang. Iyâ mara. Tako' jân lapar sampèyan. Nabi Muhammad 10 taon. Odi' bâdâ è ka'dissa', bâdâ sowarghâna, bâdâ neng Madinah, 10. Ibadana 10, bâdâ è Madinah. Berarti Madinah ghâruwa, jhâ' sakèng power bank, ghâruwa èssè'è ècas 10 taon. Èposa'è 10 taon. Energinya itu loh, kekuatannya itu loh, èampongè bân rèng sadhunnya sè ta' pernah kosong sabbhân arè sampè' kiamat. Padahal namong ècas 10 taon. Jelas? Empèyan abhâjâng sakalèyan è bâktona zuhur, katakanlah asar atau amal apa saja sudah. Tapi ketika awal sampè' ka bingkèng ngolok salam sampèyan asambhung terros bân Allah, ghânèka bisa bhâi kennèng angghuy sampè' sataon. Energinya itu loh, cellep terros loh. Cellep terros. Dhâddhi bâdâ orèng sompek ngabâs sampèyan, reda gitu. Karena orèng apa nèka andi' energi yang sangat luar biasa. Kan bâdâ sè kadhâng kan sedikit. Coba. Anu, empèyan sambi nga'-kènga'è mangkèn, flashback ka odi'na sampèyan sè ri'-bâri'. Empèyan kadhâng tatemmo bân sèttong orèng andi' masalah bâdâ è romana. Sompek marè atokar marè sanèka. Pas nèng-onèng ngabâs bâdâ kalèbârrâ orèng, srèt, pas empèyan ngabâs. Ghân ngabâs ghânèka lega dâdâ, marè masalah. Bâdâ. Dhâng-kadhâng bâdâ kan nga' ghânèka? La ghâruwa berarti nèng è dâlem jiwanya beliau itu bâdâ setrum sè luar biasa. Mangkana sampèyan bi' kèyaè èpakon nyabâ' tu-foto para habaib, para wali-wali nèng è compo'. Termasuk arèya. Najâ ghun ghâmbhâr nèng. Tapè ghân ghâmbhâr tok ampon macellep ka atè. Nèka nyamana ma'atsir, asar, bekas. Jadi, è ka'ènto-ka'ènto para rabu nèka padahal nèka bangunan baru nih, loh. Ini bangunan baru ini. Bangunan baru. Tapi bangunan baru ka'dinto para rabu bilâ karena nalpè' ka dzat sè luar biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La macellep atè. Mangkana ghulâ pernah menyampaikan ka sampèyan, Nabi Muhammad itu datang ke kota Madinah dan berdiam di kota Madinah. Dan Madinah itu tempatnya penyakit dulu. Ketika ada Nabi Muhammad, penyakit nèka ondur. Gara-gara bâdâ Nabi. Pas kadhi ponapa, "Fa kaifa idza sakana qalbak?" Bagaimana kalau Nabi Muhammad itu bersemayam dalam hatimu? Mangkana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi bân malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi bân Allah. Mangkèn nèka Ramadan. Sabulân bhenteng kaulâ bân sampèyan ngecas. Sabulân bhenteng. Nèka sabulân nèka bisa èangghuy 11 bulân. Padahal ya ndak husu'-husu' amat sih. Ndak husu'-husu' amat kita itu. Ndak bagus-bagus betul dah. Tapè ka'dinto bisa èangghuy dalam 11 bulân. Sakejjhâ' aghi' ka'dinto 11 bulân ka'dinto. Bisa èangghuy bân. Coba. Nèka para rabu energi luar biasa. Nèka nyamana dzauq, rasa. Bâdâ orèng atanya. Bâdâ orèng atanya. "Napa ma' bâdâ dâlâ orèng awirid dâlâ? La ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah." Ma' dâlâ sapanèka, ya. Empèyan mon atanya'aghi nèka jâwâbna ghâmpang. Anapa orèng aroko' ma' dâlâ? Hah? Dhâddhi mon bâdâ orèng awirid, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Terros anga', anga', anga'. Ngalto', Allah. Napa kasèng? Dhâddhi mon atanya'aghi nèka, empèyan, ghi nèka, Pak. Anapa ma' dâlâ bâdâ orèng aroko', è dimma jâ' arè, è dimma bâdâ roko' nyaman? Jâ' roko' nèka mon can ghulâ nèka lebur co-ngoco. Èseddhot, èbuwâng, èseddhot, èbuwâng. Kèng tapè mosèpa nèka. Enga' roko'na matinggal. Roko' abuko ma' mosèpa. Nèng sènè ka. Ma' dâlâ sènè ka. Mon peddhis, maaf, mon peddhis bâdâ wujudnya. Empèyan ngangghuy cabbhi. Èngghi. Bâdâ wujudnya ngangghuy cabbhi, pas empèyan, hu, hu, kan sènè ka. Bâdâ wujudnya. Mon nèka napa? Kokos. Jâ' mosèpa, men, terutama marè abuka, ro. Èlong kalowar, colo' kalowar. Ghun pèrè'è kopèng, kèng polana dâ' lobângnga. Pèrè'è kopèng, kèng polana dâ' lobâng, jâ' sakèng bâdâ lobângnga, kalowar ghâni sakonè' dinna. Pas ngoca', "Pas ghi' ka Jakarta mon dâ' rèng ana'." Mon la kennyang. Iyâ, mon la kennyang. Ta' jâ' apa, wah, entar ka bandara, dâ' iyâ, lha, nèka mosèpa. Pas bâdâ kopina, pas ghi' èsirut. Kopi ro masa èènom, jâ' rèng ghun ècep-cep, gitu. Bâdâ, mencoba. Itu rasa, loh. Betul. Empèyan awirid, lho. Empèyan awirid. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Rasa main. Astagfirullahaladzim. Nyo'on sapora ongghu. Nangis, Pak. Pak, mending bangun. Apa mah nyarè laku? Jâ' rasa. Dhu kennengngan. Dhu kennengngan. Bâdâ orèng bulè akabin bân rèng kanto, ghuru, sè bulè raddhin. Sè tabâng nè teppa' kana' ngodâ, dhân sala mèskèn, coba. Pangoca'. Boh, ma' bâdâ anu nè, ma' bâdâ cekcek kan, nè kan. Ma' saktem ya. Jadi, ora ramu. Kalabân, Jong. Alebbhârân, Pak. Ghâgghâr dâ' dimma cè' ta' ghâgghâr. Antik. Apa itu urusan rasa, Pak? Hah? Ayo baca. Wa atakal 'udu wa tadhallal bain wastajarat indaka dhabyun. Kira-kira. Wa atakal 'udu yabki. Jhâ' kaju nangès. Carètana sanèka. Nèka mimbar, ghi, mimbar. È kanto nèka mimbar. Mimbar, mimbar apa, roh? Jumatan. Dina torot, sè nyuting molaè bâkerwet. Kok jhâ' niat nget-nenget kok. Oke, sapa tao nyuting mon gonjo tadi. Udah susah, wah, buk-lubuk kok. Kuneng kok, malah saya peles, wah. Ini pada mimbar sanèka, ghi. Mimbar, maca khutbah, khutbah. Khutbah bân khutbah-khutbah laèn. Wis, maca khutbah. Sèttong bâkto, nèka dianggap lapo', anu, laju, pas bi' sahabat èghântè'èn. Èghântè'èn sè anyar. Oke, jangkoy bân Kanjeng Nabi. Nèka sè laju nè nangès watto-watto. Wah, ngèdhing kabbhi nèka. Jadi orang-orang di Madinah itu sampai dengar itu bâdâ kaju. Jadi bekas mimbar Nabi sè laju kassa, yang lawas itu loh, nangis. Polana ta' ètempatè polè bân Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pètegghu' sareng Nabi. "Ambu, ambu, ambu. Ambu la jhâ' nangès dâ'iyâ." Dhâddhi dhâbuna, jhâ' sakèngè bâktona ka'dinto ta' ètegghu' bân Nabi, ta' ètegghur bân Nabi, bhâkal nangès sampè' kiyamat. Orèng nèka sè andi' energi luar biasa neng dâlem atèna. Sè can bâdâ istilah inner beauty kan, sa. Lagi? Sampèyan mellè onèng, ta' langkong. Nèka para rabu marè tatemmo, terro tatemmowa polè. Marè tatemmo, terro tatemmowa polè. Padahal kita abit molè ka roma, terro tatemmowa polè. Nabi begitu dulu. Terro tatemmowa polè. Terro tatemmowa polè. Dhâddhi orèng, kok padahal kok ghi' buru molèya ka roma la terro tapangghi polè bân Nabi Muhammad. Bâli polè. Bâdâ sè ta' ghubâr sakalè. Nyamana Ashabus Suffah. Ta' ghubâr sakalè. Bâdâ. Jhâ' sakèng kanto sè tarèma loko' na. Karo Ashabus Suffah. Ta' tao molè. Ta' èkaposang bân binèna. Kok ta' sedding sakalè, bâ. Kajâpo', kajâpo'. Wala marè amin. Ashabus Suffah. Waduh. Jadi begitu. Lah, ini kan orang yang memiliki apa, energi yang sangat luar biasa. Ini kan orang ini biar tatemmo kerrong polè, marè tatemmo kerrong polè, marè tatemmo kerrong polè. Dâri roma mangkat andi' masalah, bilâ tapangghi, èlang masalah. Gitu maksudnya. Ke Rasulullah begitu dulu. Ada harapan. Hah? Posang bân sè tècong. Otar mono lho, jadi. Embiyan lebur amaèn. Amaèn gaplèk cos ronèng. Sè sambi ajurukong dhi. Tello' lèma'. Maèn apa, rè? Dom. Domino, ghi. Tello' lèma'. Ghuru samalem kan ta' èghressek. Mon ahlul ma'rifah ka Allah, asolat ghuru para rabu dâri nikmat padâ bân nikmat maèn dom, ro. Ta' èghressa. Èngghi nèka. Maèn sekkak, ro. Jhâ' sekkak, ro. Kènèng cok-kocok aju. Bener. Wah, bro. Terro ghi' aroko' polè, ro. Dhâddhi kaju, ro, ora ro abit sè èpamaju, èpamaju, ro. Wah, nemmo la. Sekkak, tat. Pas nèka, èkakan apa, ghuru? Pokon abit. Lah, ghuru ta' èghressa samalem. Mo temmo la para' sob. Begitu orang yang ahli ma'rifah, ibadah ka Allah, la temmo la para' sobbhu. Ta' èghressa. Ngene, ya. Wa qala akhar, dan berkata siapa sebagian yang lain, "Mundhu arba'ina sanatan, selama 40 tahun, ma ghammani, tidak ada yang membuat susah, Apa mani kepadaku syai'un, ama ghammani, tidak membuat susah ni kepadaku syai'un apa sesuatu pun, illa tulu'ul fajri, kecuali terbitnya fajar. Bâdâ ulama nèka para rabu sè èkatangis malolo bânnè otang. Bânnè. Sè èkasossa bânnè otang, sè èkasossa bânnè kamoso orèng, sè èkasossa sobbhu. Mon la sobbhu, adâ', la tadâ' malem. Sè èkatangis ghânèka malolo. Dhu malem, anapa jhâ' ètambâ'âna? Sanèka. Mon kasèyang nè bâk cermet. Sè èkabhuto, bilâ malem bhunga. Mon dhâghâng kan sèyang. Mokka' arè marèn la. Kan sanèka kan? Nèka mon ahlil ma'rifah nèka malem sè èkabhuto. Malem. Karena ka'dinto sudah dibuka jamuan beserta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Dhâr dâpa' nèng. Dhâr ta' kerrèngnga atè panèka. Wa hadzan na'im, adapun nikmat ini, dâpa' Bu Naim. Bâdâ mèyan, Im. Hebat mèyan, Im, nyaman, Im. Tè Bu Naim bâdâ. Wa hadzan na'im, paènga' ka Bu Naim. Ghânèka, ghânèka omor 80 taon, ghi' ngajhi. Ghi' ngajhi kètab. Ghânèka ngajhi kètab. Amessa, bânnè wah ngèdingngaghi. Ajâ la. Nèng-tèng kètab. Pokokna luar biasa. Kèng jomblo ghânèka. Wa hadzan na'im. Adapun nikmat ini la yakunu, tidak ada apa nikmat hadza illa kecuali ba'da tajarru'il mararat, setelah meneguk pahit-pahit. Wa tahammulil masyaqqat, dan menanggung kesulitan-kesulitan fil qiyami, pada bangun malam. Bânnè pas langsung nikmat. Orèng nèka kodhu lèbât dâri paè'. Orèng nèka sè pas andi' aderajat kodhu paè' kadâ'. Mangkana sè bânnya' toron nèka pangkaddhâ sèttong orèng dâri aba ka pottra, mon pottra nèka padâ atapa. Mon hanya menikmati nikmatnya tapana rèng seppo, ta' toron. Ta' toron. Mon hanya mengambil nama besar orang tuanya, ta' toron. Mon ta' atapa, kodhu bâdâ rasa mellas. Mangkana sampèyan adi'-adi' sè bâdâ kanto panèka, bapa'na sampèyan sè sukses mangkèn panèka, atapa sampèyan? Jhâ' atapet. Èngghi mon bâdâ rèng towa, sala tadâ' rèng towa dâ' emma'a. Bhender? Jadi memang harus apa? Melalui proses, by proses. Hidup itu memang harus berproses. Ndak mau berproses, ya jangan hidup. Kan ghulâ la marè ngoca' ka sampèyan, jhâ' pangajiân panèka bânnè wah bânnya' nga' nèka. Kaduwâ ko, kènè. Bu'ul nè. Towan Badrus nè, Towan Takur nè. Wan-duwânan lambâ', bânnè wah kadhâ' nèka. Pangajiân malem Senin, ghuru, sè malem ibuwân, roh. Alhamdulillah, 15. Pamarè sanèka 30. Langghârrâ lebur nèka abâdâ è kanto nè. Mon marhabanan manjheng kabbhi mèrèng. Iyâ, Mat. Anèka, di attas panèka, adâ' totopa. Bilâ ojhân, maso'. Wah, atompo ka tengnga kabbhi. Èngghi, tabirra, mau lebur tabirra. Ta' èsessa aon-taon. Celleng, dhâddhi na'-kana' marè ngakan rojhâk aserbit ka tabir nèka. Lebur lambâ' antik kantong. Pa' imamna nè'-kènè' seppet. Tapi berangkat dari itu ta' pas langsung nga' panèka. Itu harus melalui proses. Sè bâdâ nèko nèka, sè ghâbây tempatta pengurus binè'an nèka bilân. Sa' madrasaan nèka kanto nèka. Èngghi. Pernah aghâbây dhuk-pondhughân nèka kanto, kennèngè kocèng. Kanto nèka ngara. Dâri tabing, paghi' katonon tellasan. Adâ' orèng paghi' katonon. Katonon. Èngghi, wah, malarat nè. Jadi memang orang itu harus berproses. Mulai tidak diakui siapa-siapa, ra kèna. Apa dâ' orèng ngako? Adâ', bânnè pas tang tello popo. Bânnè pas tang du popo, bânnè pas tello popo. Orèng anyar èko. Arè Mat Dahar kènè kan kancana ghulâ kènè, Mat Dahar. Orèng anyar èko lambâ'. Rèng dimma jâ' jârèya rèng anyar jârèya? Rèng Jhâbâ kèng nompo dâ' enna' jârèya èko. Èngghi. Wah, adâ' lambâ'. Asèng-lèngsèng nè. Sè temmo karon. Sambil lalu mokka' toko è tèmor. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karè bâddhâna. Dâ' essèna. Sampè' mattowa ghulâ nè sem-mèsem ngabâsana, "Jâ', mon Musleh adhâghâng, yâ, dâ' essèna sakalè." Apaan sè èjhuwâl? Adâ', kè, dâ' du popo, dâ' tello popo. Adâ'. Èngghi la kar sanèka, empèyan sanèka. Empèyan nèka dulu nèka dhimèn ghi' bukan siapa-siapa. Sèrè sè ngakowa. Mon la dhâddhi siapa? Makè 10 popo. Wah, ètemmo, wah, tang 10 popo rè, wah. Bhuju' 10. Jadi, orang ini harus berproses. Èngghi, bilâ la para' tellas nangès. Ghulâ jâ' mangkèn nèka pon molaè, pon, la ngantang beng-rembeng. Sè kapèkkèr napa? Molèya ka Jember ta' andi' ongkos. Nompa' taksi, sambi ngemban Aa bân Hasyim, sambi bâng-tatabâng rè, nabâng bis kota. Ongghuwân. Nabâng bis kota dâri kantor, dâri Sorbhâjâ nabâng bis kota. Waghi' kapal lo, nambâ. Alonca' dâri kapal ka kapal sanèka. Ollè ngènjhâm sè mangkadhâ ka Jember. Dâri Jember, wah, mènta ka embu' sè èserra'aghi, yâ. Semua itu berproses, bânnè wah kadhâng mangkèn panèka. Mangkèn mon ngodâdhân mangkèn terro sè instan, betul? Kecil dimanja, remaja foya-foya, dewasa kaya raya, mati masuk surga, jadi dhuli bhendhem. Dhuli bhendhem. Dhuli bhendhem. Dâ' ma' bâ'-abâ'ân panèka. Wuh, mora. Wuh, neggu' pèssè lambâ' 500 ribu. Wuh. Wajib 500 nè, 500 èbu. Ya Allah, mon enga' ghânèka para rabu. Usaha rajâ sokkor ka Allah. Lagi? Empèyan nèka mangkèn sè parappa'na mellas, anjlok, berada di titik nadir, mengkhawatirkan. Jhâ' terro kobâtèr, bâdâ Allah. Bâdâ Allah, pènta ka Allah. Pènta ka Allah. Empèyan pasti akan ada perubahan, betul? Èngghi, pènta ka Allah. Kaulâ pernah konjhângan ka Kraksan. Bâktona panèka dân kaulâ èpapidato. Pas ternyata tuan rumana nèka ghi' kènè' abâ'na la sobung omor, ghi' kènè' ibuna pon sobung omor. Jadi hidupnya itu dari pindah ke pindah ke pindah. Ternyata mangkèn dhâddhi juragan buah yang luar biasa. Orang itu kan kadang-kadang bisa sukses karena tadâ' sè èambuwâghin. Betul? Coba orèng Madhurâ sè marantau ka Jhâbâ, iyâ, ke di luar Madhurâ, nah, mon kanto jârèng Jhâbâ, kok noro'aghi kèya. Merantau ke Jhâbâ, merantau ke Malaysia, merantau ke Singapura. Dia itu karena tadâ' sè èambuwâghin, ngabbhiyâghin, Pak. Sukses, Pak. Sukses. Ana bâjâ tadâ' sè èambuwâghin. Tapè sè malarat panèka bilâ bâdâ sè èambuwâghin. Mangkana sampè' bâdâ kalimat, "Ikhsyausinu fa innan ni'ama la tadum." Hiduplah sederhana, karena nikmat itu tidak ada yang langgeng. Èngghi, hidup sederhana, karena nikmat itu tadâ' sè langgeng. Èngghi, mon odi' nga' nèka tok, mon ta' nga' nèka. Kan sè saè dâ' remma, ngambuwâghi Allah. Tèkèr mon lem-malem. Panikmat, panyaman, apapun yang terjadi, sèpa'. Kama qala Utbah Al-Ghulam, sebagaimana berkata siapa Utbah Al-Ghulam, "Kabattul laila, kabattu menahan aku al-laila, kabattu menahan penderitaan aku al-laila pada malam hari, 20 sanatan, 20 tahun. Wa tana'amtu, dan mengalami kenikmatan saya bihi, dengan kabât panèka, 'isyrina sanatan, 20 tahun. Saya itu tiap malam merasa payah 20 taon engko' samalem, lem-malem rè ta' tao tèdung. Bân engko' aromasa nè'mat nèng è payana jârèya selama 20 taon. 20 taon ta' tao ngèdhâ bân malem. Ghulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ngèdhâ malolo. Insyaallah. Fa in qulta, maka jika berkata kamu, "Madza aqra?" Apakah yang akan aku baca? "Fi sholati," di dalam sholatku, "bil laili," pada malam hari. "Wa kam rakaat?" Dan berapa rakaatkah yang bagi pantas an usolli, harus sholat aku? Fa'lam, ketahuilah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam yuwadhib, tidak rutin siapa Nabi, fi tahajjudihi, di dalam tahajudnya Nabi, ala qiraati syai'in, atas membaca sesuatu, makhsusin, yang dikhususkan. Dhâddhi, empèyan mon sholat tahajud, marè maca Fatihah, ghulâ maca napa, Kè? Maca napa bhâi? Qul a'udzu birabbil falaq padâ, qul a'udzu birabbin nas padâ, qul ya ayyuhal kafirun padâ, qul huwallahu ahad padâ. Nèka dhâbuna Sayyid Abdullah bin Alawil Haddad, Nabi itu tidak merutinkan bacaan tertentu. Jadi semua bacaan monggo. Ngatammaghi padâ. Iki. Almarhum mattowa dân ghulâ nèka mon lem-malem ngatammaghi, bâdâ Qur'an nèng kita, nèng adâ'. Marèksanè mon la ka ghulâ. Manton nakal. Dhika hatam ponèka. Ngètèk ghulâ. Pas ngètèkan bânnè tanya'aghi, "Alako napè dhika di mon ro' pendhânan?" Mon jârèya dhika hatam. Nèka urusan ibadah. Ghulâ ngoca' hatam, ta' hatam kan anu nèng, dhusa nèng. Aku dâ', bhunten. Bulâ alhamdulillah malem ampon hatam. Hatam maos anu. Èngghi nèko sè hatam nèng è bhâjâng nèko. Mon sè hatam è lowar, dâri bâri'en nèko. Oke. Kan bâ ngallè ghulâ ka kantong. Mattowa cè' bhâjâng ibadah. Kol 12 kassa pon bhungo, jâgâ ampon, sampè' sobbhu ta' sarèn. Ibadah mon. Aku. Can ghulâ. Arèya can ghulâ. Teppa' ka mantona tèdung mon. Kèng ghulâ ta' kala akal bilân. Lambâ' napa cendhila ghuru bukka' bân ghulâ lampu yodi. Lè sangku jâgâ padahal ngèdhâ. Akal, akal malolo. Ya Allah. Jadi, jhâ' ghâbây dalil nèka. Nèka wan, Kè Musleh dâ' iyâ. Mangkana, can ghulâ, awari ya, can ghulâ. Mangkana, pas matabâr tana è kanto, makè lèbât ngâdâlem. Kan ngâdâlem kanto petteng, ghun bun bapa kènè' ka subâdâ. Ma' iyâ labân bâng dâddhina kok makè apolong bân din-dâddin. Makè apolonga bân kobhurân la ta' arapa, sè penteng ta' apolong can ghulâ. Ngètèk nèng. Cok Qur'an. Aghâbây sè nèka tempatta, pas bâdâ Qur'anna. Enga' nèng masjid-masjid mangkèn, kassa. Dhâddhi Qur'an sè rajâ kassa. Illuminating. La, kol satengnga, kol 3 ghuru la aderham. Duh, marè ngala' can ghulâ. Dhuli kalowar ghulâ. Sèra, abdhina. Oh, dhika. Padahal kok kita jâgâ. Ghi' buru jâgâ jârèya. Dhinèng mattowa la marè. Tas, ngono. Anu, kuwi pecca', klothak, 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 seneng. Kadhâng bân binè ghulâ jâgâ. Dhuli abah la kalowar kok. Binè, binè. Dina neng-neng. Allah, sampè' mano' nèka monyè abah. Almarhum nèka. Andi' mano' nambah. Ghulâ pas tako' sè kalowar dâri kamar, lè sanggu abah bi' ghulâ. Allah, èkowa. Allah. Dhâddhi ta' kalowar ghulâ. Tanya'aghi bi' mattowa. Lakèna dimma bi' ma' ta' kalowar sakalè bi'. Ghen ghi' tanya'aghi bhâi. Ma' ta' kalowar sakalè. Bâdâ apa? È kamma jâ' mano' ghânèka. Mungkin dâri lebur dzikir ghuru mattowa, dâri kèdhing bân mano', mano' nèro kèya. Allah. Allah. Nèka ghulâ acarèta nga' nèka molaè jhân tèngghi dârâjhâddhâ mattowa. Asmana Kiai Haji Muhammad Munir Ghazali. Beliau nèka ahlul Qur'an. Maca Qur'an, ta' bu-ambu sakalè. Nèka maghi ajâgâ toko Qur'an. Yâ patot jâ' è kanto ghi' tadâ' santrè, mènta asta'aghi bâdâ kanto, padahal dâlemma bâdâ è Blumbungan. Dhâddhi tandhâ jhâ' kanto dhâddhiyâ pondhuk tahfidz, ghi ghânèka. Lèbât ta' nèng dâ', wasiyat dâ', "Kobhurraghi kon Musleh." "Oh, ma' èkobhurraghi dissa, sapa sè ngajhi can ghulâ?" Arè. Engko' nakal can ghulâ. Dhâddhi binè ghulâ, "Dhigghâl jhâ' la wasiyat, Mas." Ghi' tadâ' orèng atau ghi' tadâ' santrè. Ini kan papunnya makan. Wah, karè long-molong. Santrè sampè' sekian ratus, wah, ngajhi malolo, masya Allah. Dhâddhi, temmo kadâ' ngara tèngghi. Dhâddhi, sampèyan sè koca', "Innal abda sayamutu ala ma asya alaih," kabulâna Allah bhâkal sèdhâ dâri kalakowan bur-leburna. Karena pajhât lebur ka Qur'an, ternyata ollè buwâ dâri Qur'an. Dhâddhi, kèlè, paham, ghi? Dhâddhi, mattowa mangkèn nèka, Kè Munir panèka, ollè buwâna Qur'an mangkèn panèka. Dhâddhi, trè-santrè ngajhi kassa, bahkan ngapallaghi Qur'an bâdâ nèng yasta. Ya Allah. Ta' onèng ghulâ san matè, tako' aghâbây tempat ngakan mie, wina kana. Polana ghulâ nè nakal, nakal. Tako' aghâbây kong jhurukan, ah, maèn cos na' kana. Maèn eddhom, Pak. Boh, jadi, iya. Mangkana sampèyan jhâ' bur-lebur alako sè ta' saè. Tako' napa? Tako' sèdhâna ghu'-lagghu', pas parappa'na ta' saè. Na'udzubil. Wa minal hasan, dan termasuk dari kelakuan yang baik, an tattabi'al Qur'an, harus meruntutkan kamu Al-Qur'an kepada Qur'an, fataqra'a, maka membaca kamu hu kepada Qur'an, syai'an fa syai'an, sedikit demi sedikit, fi qiyamika, di dalam bangun malammu, hatta takhtimah. Nah, nèka, nèka din matto nè. Hatta takhtima, sampai khatam kamu hu kepada Al-Qur'an, fi syahrin, dalam sebulan, au aqall, atau kurang 1 bulan, au Au aktsar, atau lebih banyak dari 1 bulan, hasba nasyatika, menurut rajinmu. Ayo meneron, nah. Lama-lama. Aghâbây marèn mèja. Ya, dan pas sampè' bâri' Qur'an, Qur'an sè rajâ. Padâ ghi' mon tahajjud ngangghuy ghânèka. Ayo meneron, nah. Pong kita matè. Cengngeng. Bâghi kan nyam-ngaranyam, apa kok? Santrè apa ongghu? Tadâ', tadâ' sè anu, ta' ghi? Ya Allah. Mayu, pasa'an dhâggi' buka bersama, ayo. Lah, ta' la rammè. Oh, ya Allah, mon bâdâ urusan kakan. Aduh, gajah amonyè. Ya Allah. Sè nga' matè bârâmpan ngakan. Mangkana ghulâ maaf, ghi. Ghulâ nèka ingin melatih sampèyan, sampèyan saya ajak enga' lem-malem istighasah itu. Itu maksudnya napa? Mellè bâdâ bâkto sampèyan walau hanya dalam 1 minggu sè ta' tèdung marèn kol 12. Sabâb ghuru mon ta' èjhâr-ajhâri sè nèka, ka' maaf, pora ghun èpidato nemmono, ngèrèng para tarètan. Èpidato nemmono, tan bhârengngè, Pak. Lah mon èbhârengngè noro' orèng. Jhâ' rèng-orèng nèka kan butuh napa, ghi? Pendampingan gitu loh. Jelas, ghi? Enga' mangkèn nèka. Ghulâ, Pak, empiyan nèka mon ngajhi. Empiyan nèka mon ngajhi, morok makè la seppo, ghonjhurna sakèyan. Tapè ta' èburu kamma. Bah, ta' langkong nyo'on sapora, saporan, saporan. Sè mokka' ajiyân bâgiyân wa-towa nèka rang-rang nè. Sèrè sè morok. Leppo seppo kadhâ' nèka. Dhinèng empiyan nèka kan ingin nostalgia, empiyan lambâ' sè mondhuk è Bettet, Pon Baru. Tèngghi. Empiyan sè mondhuk è Panyeppen, Tabata, Banyuanyar nèka kabbhi panèka. Èka. èpanjhâlin. Kan ingin nostalgia, terro amessa'na polè, jhâ' rèng dâlem tobâng-sabâng sè nèng dissa'. Mangkèn bâdâ ajiyân empèyan. Wah, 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 sanèka. Yâ dinah makè ta' padâ ngebbhut padâ mon nèng pondhuk, jhâ' rèng laèn kè. Mon nèng pondhuk rè dighu-lagghu sampè' dhuhur sanèka, sampè' hatam. Mon rèya, iyâ. Ente' cèng-cèngngè sampèr bân rè. Ngajhi malolo, Mas. Ngajhi malolo, Mas. Ngajhi jhâ' bukka' tokona jârèya. Ente' kowa. Mangkana, sè pentèng bâdâ ajhi ennèng mangkèn nè. Kasih waktu luang nga' ghulâ sampèyan nèka. Nèka sampèyan kobâsa, pon. Ta' ghi? Kobâsa. Paghi' lem-malem sampèyan bisa tarawih, paghi' bisa darus, paghi' bâdâ istighasah. Dinah malè tao anu karowa, di-ngodiyaghi. Pola. Enga' sampèyan lambâ' Habib Abdul Qadir bin Zaid Ba'bud adhâbu, "Pola mè' nèro lalampana orèng-orèng sè soleh, walaupun ta' padâ lalampana, full ta' padâ, pas maso' rombongna." Ah, maso' rombong? Lah, padâ bân orèng sè ahli qiyamul lail, sè lem-malem, sè full sampè' sobbhu, ghulâ bân sampèyan ta' sampè' sobbhu, dhi kol 12 sampè' pokol 1. Dhi kol 12 sampè' pokol 1. Dan lem-malem ghuru enga' istighasahan ghuru. Pola mè' maso' sè sampè' sè padâ bân sobbhu kènè. Amin. Èngghi. Matè sabâ' masjid ghi Muslim. Sabâ' masjid ra, rèng 7.000, rempa' makè masjid. Sabâ' lapangan. Sanèka. Paham ghi, jelas ghi? Èngghi nga' malem Jum'at, ghuru anapa ma' bâdâ istighasah. Ghuru dâri Ki Suyuti lambâ'. Ki Suyuti Mukhtar nèka lambâ' soro mabâdâ istighasah kanto bân malem, kèng akhèr bi' ghulâ dhâddhi malem Jum'at malolo. Polana malem Jum'at nèka Sayyidul Ayyam. Dhâddhi Jum'at, malem Jum'at nèka palèng bhâghus bâkto. Dhâddhi mon èyessè'è kabhâghusân, bâgi maca shalawat areng-bhâreng weekend ghuru nyaman. Weekend langkong weekend dzikir. Oke. Mon ta' èbhârengngè orèng èbhântaè malolo bi' ngèrèng. La bârâmpa la terros? 44. Wa amma adadur rakaat, adapun hitungan rakaat, fa aktsaru ma ruwiya, maka ialah adapun paling banyaknya hadis ruwiya yang diriwayatkan, min qiyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari salat malamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salasa asyarata rakaatan, 13 rakaat. Enga' tarawiyan ghuru. Bârâmpa ghuru? Bârâmpa? 20. Nèka 13 rakaat. 13 rakaat berarti ngala' empa' salam, ghi. Marè empa' salam pas bâdâ witir tello', berarti 13, ghi. Ghi ghâruwa. Dhâddhi bâdâ sè madâ'aghin mon kelompok-kelompok mereka ngala' 13 sè nga' panèka. Dhâddhi èpadâ'aghin. Èngghi. Bâdâ pas èamallaghin. Ta' napa ghi, ta' masalah. Mungkin cè' lessona sampèyan ngala' sè nèka. 13, empa' salam. Berarti èssèna bârâmpa? Bellu'. Witir, ah? Tello'. Berarti 11. Arè bârâmpa, rè? Korang, yâ. Berarti ngala' lèma', yâ? Lèma' salam. Ngala' rèya. Lèma'? Lèma' salam. Pas dibunèn tello'. Sip, yâ. Cocok, yâ? Oh, cocok. Apa polè bâng di-mudi, yâ? Orèng la padâ sengkes tarawih. Wa waradal iktisar, dan datang apa keterangan, al-iktisar apa mengambil cukup, ala tis'in atas sembilan rakaat, wa sab'in dan tujuh rakaat. Ini boleh. Wa aktsaru ma, dan adapun paling banyaknya hadis warada yang datang. Apa ma anhu sallallahu alaihi wasallam, dari Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-muwadhabatu ialah istiqomah alaihi atas salat malam, ihda asyarata rakaatan, 11 rakaat. Lah sè ghi' bhuru ghâruwa. Dhâddhi empa' salam, pas tello' witir, 11. Wa yatalakhas, dan, otabâ wa yutalakhasu, dan disimpulkan min majmu'il ahadis, dari kumpulan hadis-hadis, annahu sesungguhnya salat sunnah, salat malam nèka yanbaghi pantas, apa salat malam, laka bagimu, wa yustahabbu, dan disunnahkan, idza qumta, apabila bangun malam kamu, minan naum, apabila bangun kamu minan naum, dari tidur, an tamsaha, harus mengusap kamu an-nauma kepada tidur, an wajhika, dari wajahmu, biyadika, dengan tanganmu, wa taqul, dan berkata kamu, alhamdulillahilladzi ahyana ba'da amatana wa ilaihin nusyur. Wa taqra'u, dan membaca kamu, Torè baca reng-bhâreng. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Dhâddhi, mèyan mon jâgâ malem maca nèka. Ya, jâgâ. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Sret, langsung, bah. Osap mowana. Mon terro ta' ngantoka. Sanèka. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Subhanaka faqina adzabannar. Tsumma tastak. Kemudian bersiwak kamu, nyarè siwakmu. Otabâ odor, anu ro, apa? Sikat. Tastak. Wa tatawadda'a, dan berwudu kamu wudu'an kamilan, dengan wudu yang sempurna. Tsumma, kemudian, tusalli, salat kamu, rak'ataini, dua rakaat, khafifataini, yang ringan. Tsumma tusalli, kemudian salat kamu, ba'dahuma, setelah rak'atain, tsamani rakaat, delapan rakaat, tatuluha, memanjangkan kamu ha kepada tsamani rakaat. Tusallimu, salam kamu, min kulli rak'atain, dari setiap dua rakaat, in syi'ta, jika berkehendak kamu. Au min kulli arba'in, atau dari setiap empat rakaat. Au tajma'uhunna, atau mengumpulkan kamu, bitaslimatin wahidah, dengan satu kali salam. Faqad, fakullu dzalika, adapun cara itu, qad warada, sungguh datang apa kullu dzalik. Pon. Dhâddhi, sampèyan abhâjâng, marè ngosap pokokna, marè masa nèka, marè ca'-bâca'an, dhuli asiwak, awudu, pas abhâjâng. Nèka carana. Èngghi, masyaallah. Mon bisa istiqomah, bâkal ghântheng lagi. Lebur. Kèng malar moghâ istiqomah. Torè pahatam nèka. Sakonè'. Tsumma in ra'aita, jika mengetahui kamu, jika melihat kamu, annahu, sesungguhnya, baqiya, tersisa, di indaka, di sisimu, nasyatun, apa semangat, fatanaffal, maka salat sunat kamu, ma, kepada sesuatu, bada, yang tampak, apa ma, laka, bagimu, tsumma sholli, kemudian salat kamu, salasa rakaat, tiga rakaat, biniyatil witri, dengan niat witir, bitaslimatin, dengan satu salam, au taslimataini, atau dua salam, wa taqra'u, dan membaca kamu, fil ula, di dalam rakaat pertama, sabbihisma rabbikal a'la, wa fis tsaniyati, di dalam rakaat kedua, qul ya ayyuhal kafirun, wa fis tsalisati, dan di dalam rakaat ketiga, al-ikhlas, surat Ikhlas, wal muawwidzatain, dan muawwidzatain. Wa la tahsab, dan jangan menganggap kamu, annal witrah, sesungguhnya witir, huwa, ialah adapun witir, ihda asyarah, kepada 11. Wa hadzihir raka'atul madzkurah, adapun rakaat yang disebut, fi hadzas siyaq, di dalam cara, di dalam kalimat ini, syai'un, apa sesuatu, akharu, yang lain. Kalla, tidak. Innahu, sesungguhnya, lam yurwa, tidak diriwayatkan, min qiyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dari bangun malamnya Rasulullah, ghairu ma, apa selain sesuatu, qasasna, yang telah mengkisahkan kami, hu, kepada ma, alaika, kepadamu. Fa'lam, hendaklah mengetahui kamu, dzalika, kepada itu. Wallahu wasi'un alim. Shadaqallahul adzim. Ka'dinto. Dhâddhi, sampèyan nèka lè bherri' cara è kanto. Mon witir nèka para rabu, rakaat pertama, sabbihisma rabbikal a'la. Rakaat kedua apa? Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat katello'? Al-Ikhlas. Rakaat empa'? Oke. Qul a'udzu birabbil falaq. Dhâddhi, nèka kèng mon ka'antowan witir bânnè sabbihisma rabbikal a'la, tako' molè orèng. Maca laèn, tadâ' masalah, yâ. Sè pentèng la abhâjâng. Jhâ' kar-tokar bab nèka. Sè pentèng orèng nèka, mon orèng nèka mon ta' sambi ro'-toro'aghi, ta' abhâjâng, bhender. Kala' sedheng lodheng arowa. Jhâ' la rèng awam nè. Orèng panèka teng-madhetteng ka rèng awam pastè kalam, yâ. Sampèyan makè la apal kètab tello grunju. Adebat bân rèng awam, mon mennang torè rè'-rè'an. Ijâ Imam Syafi'i la alèm nga' rowa. Adhâbu, "Jadaltu aliman ghalabtuhu, wa jadaltu jahilan ghalabani." Engko' mon adebat bân rèng alim mennang malolo. Kèng mon adebat bân rèng budhu kala malolo. Imam Syafi'i rè, kè. Dalil rèng budhu nè sèttong. Poko'en la sanèka makè. Napa dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hassani? Menghadapi manusia itu yang tidak memiliki ilmu, kita harus memang wasi'us sadr. Atè ka'ènto osa pacè' legghâna. Padahal bâdâ orèng ngonjhâng mon la ngoca' nadhâr, bâdâ remma. Oh, ta' bisa, Kèyaè, nèka nadhâr, Kèyaè. Masa apa panjhennengngan ta' bisa, jhâ' nèka nadhâr. Lah nèka nyaman katempowan. Ètegghur bi' kaulâ kadhâng. Ma' sampèyan ta' ngabâlâ, Pa', jhâ' anadhâr. Mon ghi' ta' ngandung, Kèyaè. Iyâ, mon la ngandung, dhuli kabâlâ. Mon ghi' ta' lahèr, Kèyaè. Atokara. Iyâ, kala. Dhi-budhina, Pa', tèghâl kor la hadir saos, makè 5 mennit. San la dâpa', ajurunggut fotona la. Mon la ajurunggut lèngèr-sèngèran ro fotona, ta' apidato. Apidato, tèghâl kor pidato. Iyâ, pas sajjhâm, jadi pakai lambat ka onjhângan sè berikutnya. Dhâddhi usaha wasi'us sadr. Dhâddhi atè pajhât anu, sanèka. Mangkana nèka sampèyan. Lar moghâ èlmo sè kaollè dhâddhi èlmo manfaat. Lar moghâ dhâddhi èlmo barokah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد.